الذي أنزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا آياته الدوغين سر ربيني في فارس واني في فارس مخلوق نبوتون أصولي قبمني إسا فارس لجاني وغلط إسا قرجون دنديني في ربي إفوماف إفارس نمتو كلين خا إفارسو لتي قمدن جرو ولذا مدح نفسه خناف إفي إفارس ربيني خناف إيغ ربي كي نغلطون فني بلچين سدري دوا كانتيبا دري دوا برزدان دي دري دوا جاسا ساني أكما خنا دم إسلاما برزدان دي تافي جاسا ساني بلما غلطي أما ورّا مدرقي خنامي دايسي كوري محاضراتاً حفلاتاً حالة مجيسيتي هندما غيسانو غلطو ما جزاكم الله خيرا نيسانين جنة إيغي إسان غلطون فنبودا ورّا الرئي بفمخنا اللي بغا قويا إيبا غيسانيتين اتسنگه إيبا برخاي سنياتاتو إيبا برخاي سنياتاتو إسانين جنة كي يغباب دودا قال لچا صلاة صبير رتي تقا صلاة غيزة سورة البقرة إيغالي أبسيتو موجين توري وياتي آنو ديبنان سورة الفيل إيغالي جر ها سورة بقراتو إيدكس نغوتي الرا سورة الفيل إيغالمي بروتو وين المادي ماجي صلاة إيكتي خطي إيجا تيتون سورة الفيل ملي سورة البقرة دامي خناف سترا سديسين أولين المرة دامو تقفى شيخ كينيا شيخ جابر نما بيرة الرّي قرّا في كتابنا كاما نبرسيسي غلط قد ألفاتا أنا عبد من علمني حرفا أنما رفيتك نبرسيسي في قبرة فدو نها غرغرتو فدو قبر ما نها قبتو هي أكا أمني نندرا جانسوني شيخ كينيا غلني كي جنة الفردوسي أسوسيف واقف اللجنة وهم تكوانينو تسي خفلو دندين ينجرو غلني كي الدنيا رجرين بريدا آخرت جرين بريدا جنة الفردوسي جناني تيانسي تامسا علماء سندوري سيني دام تلي قبتني warroonni arra eebbifamtan namni tokko gaaf tokko ni qaraasis Sufyaan Sawriin ridwaanullahi ta'ala alayhi akije ما زلنا نتعلم ما كنا نعلمه سفيان الثوري ديتو كنجي وان برسيسو جرونيس برجم جرج أكم الجنان وين غافتي جي درسانتون مسألة نتي كتاب غير ستين قرئين نقافتني أجي ديمني كتاب إرّا الله وقا كتاب غير ستي مسألة سنقر ديبي سادا في فلدر قرفوينا في مسألة سنكن نبرسيسي نما نقافت سنيجي أو تكاهو زمني برچوتيس برنوت زمني برسيسوتيس برنوت نمني قياها دقرا دويدا هنارا قبو إرّا هنگد الزمن مبرنوتاتي وان برتن قروه جيدا جيجيروتي ديماهي إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا قرآن ألفاتا حديث يدون دراسة سوا خيركم من تعلم القرآن وعلمه زمن غين يهنا يوخنا دقي سنتات علمي بيرّا ندرا دبما جرتو تك علمي قرآنات علمي نمني هندنو درس مرّان قرآ خبير قندار ران قرآ قرآن أكم أركني قرآني أجمان بكتي أرقتني كفر يوم فاتياتا أوفي جانين كفتنا نمني خف فاتي ومتن أوفي جانين سقل ربي سيخننان من لم يتغنى بالقرآن فليس منا رب قارئ والقرآن يلعن نما يدو قرآن قرأو جرا قرآن إسا أبارو جا نمني ورتل القرآن ترتيلا
quraanni akka buufamee qara'amuu qaba akka rabbiin buusee qara'uu qaba akka kiyyatti osoo hin ta'in an akkanattiin beekaa osoo hin ta'in sagaleedhaan bereecha jedhee nama meeqaatu quraana maal jeetiin eessaan eegallee eessaan irraa buun ولا إدغام يتم ولا إزارة يتم ولا إخفاء يتم ولا إقلاب يتم ولا مد تبي يتم ولا مد وان كنوم ده هنا هوته أبو رب ماجي ندي سخا قرآن نجي ميقاجي رب ماجي أفان كبدي سنتو ندي سن الراخي خجي ميقاتو جي تامسك جي أرمان داركتي ونين دبر نمني هندي قرآن أزديبئة تلفتشو قب akka rabbiin buuset tokko tokko akka ibaluuttiin sagalee godha jee bereeda sagaleedhaan quraana tolchanii hadiisni tirmiizii hogguu quraana qaraatan boohaayii je fa'in lam takun yoonii fi boohuu baattan fatabaaka'u je akka nama boohuutti quraana ifnaasisa akkuma sagalee teetannaa qotummaanuu caqasu bardi bichi yogguu garii boroodeete boroochuu saatana bakka wanni irraa caqasa maal jettaniin waa waaqa hawwan maali maqaan isi bowwaadha boroodeeti durra kana godhe isaanuma jaa hanga sagalee teetan ifumaa if caqastut quraana qaruun bereed sagaleedhaan tolche je'anii quraana balleessuun sirriin fattaqullaa mastata'tum سقلوا ما عن قربين سيخندين يا جتة حقهم سنين حق قرانا مخارج إيساتي بما ليخنا خنا قرآن سند كبا قرآن شيء لكين شيء جاب النقرة إيسان أرما ديمني سنني جبريل قلي نبي قلي نبي عليه الصلاة والسلام يسيمت جبريلو ربي هنگا أكيد كبوت قرانا baga baratanii baga eebbifamtan gartee jecha namni hundinuu hin dabarre ayyoon teenya abboon keenya naggaadeen qaaqaafatus ilmi dhabamterraa ta'aa kaamaa takka quraana lam fanni ammaasiis miiqaata kan manaazila akkanuma saa laalanii saa jaaminu saa zaanaa jechuun hin ta'u ilmiin manaazilaa ni dhabam ilmiin faraa'idaa ni dhabam ilmi hedduun nu duraa dhokataa jira kanaafan dhaamsi kiyya jabaadhaa ilmi quraana yogguu armaanaa kaama qaraatan asiinis ma'aanaa qara'ayi waan darreeyyoo tafsiiran beekin armaan nama kuffis ammaas ilmi naawitiisa summan baran balaa kaa mantiqa sarfi eesh hunda atiitu amma namni gariin mucaan kun ka quraanaat kun ka mana barnootaati jettee ta'addaa hirtee jir kitaaba kamiitiitu kun mana barnootaa haadheku kun mana kaan haadheku tunis guutuu mana barnootaa dheeyxee haa barattu achiis baanii kanaasaa qara'anii kanaaf an dhaamsiniin isinii qabu osoon isinirran turre gama boodaarra jirtan kaasagaluma maal jeetiin hangana furdifadhe akka markaza imaamu Shaaxibii markaza sheeka keenyaat anis nama tokko dhaaban markaza kana yoo quraana kanaati min albidaaya ila nihaaya amma armarratti waan hangana jechuullee natti ulfaata am markaza kana unoo maqaan isaa armarra jira markaza imaamu Shaaxibii kiyya waan kiyya eegalarraa eegalame hanga inni dhumutti sheekha markaza itti jirre je'aniituma silkii qala'unna goonaan osoo silkii unfeesisu gizee hunda waan kiyya yoo huqqate na duraa huqqata yoo gabbate naafi gabbata ani keeysanii abbaa markaza kanaa ja'ati yoo isin durallee na lakkaawwachuu baattan maare qotaraa jettan sanin na lakkaawwadhaahiin isiniin gartee ja'a galatoomaa ulfaadhaa gowwaa boollan banani ja'ane yoo kee bananiif keessaa naa haxaawii ja'aa ja'ane amma gowwaa sanii isin ta'u keessummaa re'eedhaa
وسوخي سما جيران دقيني مراتو يسيتم بيغي يواو دقيان جاني كناف إن شاء الله إبا غيسن إبا برخا ربي سنيها قدو مركز غيني خنا ربي نوها قدسو اللي سنر رادا غيني أكيت يباتنين سنين جاهوان كي ياتاتي ميوري مادة راشيت يبان نجتان ما شاء الله ربي سنا جالتو ربي سنا جالتو ومتخينا ربي سبحانه وتعالى وقد ربك ألا تعبدوا إلا إياه بالوالدين إحسانا ربي اسم ليوان تكلي أكن قبر مرتي قدي هذا أباك إنجتي كتلو أولو فردي قدي ربي نامسكيا ولو ما قلت برنوت الجباتنا برنوني إبادان هي التي خلقنا لأجلها توهيني وانا الدنيا ردفنيف ربي وفي بيخون نبي وفي بيخون أمنتا وفي بيخون والربين الدنيا تنرن في دي في تيتي وسي أكن أمتي قومكو نياتنيتما هيرمانيتو إلمان أدلو لكوني سيرمتيتي إلمان أدلو جرتي كجو فرت أتي لكو دامت خيلمان أكخلتي الرابب بنتيتما قومكو نياتشفته خرام خينار رقيافتو قوم مارك خيسي كل كلو معلومان سنجامي كناف إلمان دين الرقوديسا إلمان دين عبرتني إلمان برنوتا إدلي عبرتني إلمان دكتورة هاتاني إلمان علم هاتاني إلمان إنجرين هاتاني كم بيبولشو هاتاني تامو خنسيدي ده نرافلته اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم رئين قلم خنا وان كتب لو وان قلم خنا وان كتب نون والقلم يوم يسطرون الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ربي خاركان كنا واختبوا نما برسيسجي قلم واختبوا میرے من جرتواني خطب دي ان كتب اكيان مني اللسان يدل على القريب والقلم يدل على الامريكا الرمني نم مرمجرو فاطمه يكوني في جيسيان اوي تان مالي تجار سافو دي بيسا بيري دخنون بي انا محمد مالي بو كلو اوي جان اكيني على الله لها اوي تولچني إن إسال يقويام بو إنجانين أبا محمد كيا تكا يوسف كي أكاد جاني يامين تولچا تنما فدل التي يركو الله لسمالي هتو استلفتني في طريف الرائغني أبا دهرني باريتكني مال قدني قد جاني برقتان على الله لنقافخان لزاجر تيخناف علمني بكفقورن نمك أجيلشا وختبني باسبورتي ارغانكا قال يتني ما بوستا ختبني تي بوستا انا امريكا ارغان علمني صدركا قدقب اول ما خلق الله القلم جلقب ان ربي نومي قلم فقال له ربي قلم انا كنجي اكتب فقال القلم وماذا اكتب قال اكتب ما كان وما سيكون فجرى القلم فكتب ما كان وما سيكون علم ربي انجل قبو اومي كتب جين مالي كتب ربي النان وانا سدولة يفي حقنا تولي خطب جين اكسي قلم يبوس ما خطب بيهاي خاتي ارما امتا ميقا دورا فرمي خوتو يبوس انجان قبسي جوراي تومساني وسوقو بقى تيبدو قم بسفتت فرمي خوتو الى يوم قد يبولتات آباجاتو قهم بين آوئي اي تو كوهم بين وانتم سريفوري تو كوهم بين الباتاسا هم بين اني ولا سوسي هم بين مالي اتيزي وندا كان تاون برنوني امتان دانغيفم برنوني اريدان دانغيفم لذا غرتي خناف دام سيخيه برنوت دين الاسلامي برتا جولي
barnoota idileellee barsiisaa ijoolleen doktora ta'uudha gartee qabdi waa barachuudha gartee qabdan aadaa fuudhaa heerumaallee akkuma nasiin dura isinii dhaame sanitti irraa gartee eegaa qarxaasa shirkii bida'aa bakka moyluuta bakka aa'oo bakka qarxaasa san isinuu dhiiftanii way bakka kasii kajeeltanii qarxaasa ni feetanii bakka siirii dhaquwoo bakka shiishaa dhaquwoo bakka gaayyaa dhaquwoo jaarsatti hin jallatanii ollatti hin jallatanii abbaa jaarsa keessanii haadha jaarsa keessanii ni kabajanii mee warri eeyyoo maasha Allah rabbi isinirraa haa jaallatu rabbi isinirraa haa jaallatu ummata dhiiraa kanallee hajaartiisaa haa qabirraa eegu rabbi haa godhu hajaartiisaa haa qabirraa eegu rabbi haa godhu kasiyaaraa ajooytuu tanallee irraa dhiise rabbi haa godhu amiin jaimee jaarsuma keetiif jaarsa siyaaraa isinii ajeessu dubra kiyya shamarran kiyya jaarsa ajaawaa kasiyaaraa ajeessite rabbi isinirraa haa qabu amiin jai sijaaraa dhuguu naraan shiishaa naraan naamusee jedhanii jiituun qooshaa fakkaattu takkallee naraan naamusee moo maqaan sii maal naamusee jedhaniin sanii saraan kanaaf walumaa galatti eega ganamaati bakka kana taa'u jirtanii nulleen oborraa kana keessaayi fiigaa isinit dhufne waa asiin dhufne kaayi nu eeydanii barakadha amma dhaamsi gabaabaaniin isiniidhaam akka barnoota irra jabaattanii akka sheekha arma darasaa isinii qaraayisee darasaan isaa ilmiillee ijoollee isinii qaraasisu jirtu kana jabeeyfattaniin isiniin jaan taatu sheeyniyoo nama if biraa dhabe bakka namatti harkatutti deemu ni sobe moo gandan akkan shamarree kiyya yoo sheekha kanan niqaaba isini kaayee jallaabee isini guure kana isini kaayee kana diddan inni kuteeti huccuuf irraa facaaftanii qullaa yaatan sanboot akkasii wayyaa mi warri jawume akkanaa caalaami diinii wajji jiraachuu caala sheekhaa wajji jiraachuu caala rabbi isinaa jaallatu yaa rabbi ganda kana ganda milki yaa rabbi taasis maal jaaniin addeellee akkuma walii galaatti addeellee bakki kun maqaan ganda kanaa ta'u naannoo tana hedduudha maali maqaan ganda Bukaarii akkasii ganda Bukaariitii fi ganda muslimillee rabbi haa milkeessu rabbi isinaa milkeessu mi rabbi isinaa jaallatu waanii namata dabre isiniin jeesan aadaa fuudhaa heerumaa san itti deebitamoo dhiiftan aboomee ijoolleen dardara alkool qaba jijjiiramni ni jira jijjiiramanii dhala akkasuma isini kan nu jiraniimi maasha Allah qajeeltanii lakki ganaallee jaarsa raaziyaa rabbi isinii haa kan raaziyaa rabbi isinii haa kan ammaas waan haaree takkaan isinii hima silaa'uu guyyumarraa waa dabalaa deemna kaaye giseedhaan nun fuunee gisee dhufnuus lamuma darbinee hunnaa beeyta jaarsaa jaartii wal dhabuun ni jirti arrabaa fi ilkeen waluma tuqaniimi tagaltee naa katabattu aash faatuma tagaltee naa katabattu taganaa heerumuu deemtuus ta heerumtees yoo abbaa manaatii wal loltan hogguu warra keessan dhayt waan inni si godh hafuura qallaan baasin yoo warra keessan tuqees yoo abbaa kan kee haadhatan tee shanyii teessan tuqees zimbalaachu quba deeymaa afaan irra kaa'e namni wajjiin huccuu hiikattee ciisu jirtu gurbaasan hin sablisin haadha abbaa kan kee biratti huccuu irraa yaasin walloltanii dhaytaniimi maal taate hogguu abbaan keessin jedhumaan taate maa dhufte duwwa ote qo'aareetumaan dhufe inni nuyi fiigaa dhufaa mire intala takkaatiitu sokka hogga warra tuqe haadha isaatii fi abbaadha tuqe hoggaa fiigaa dhufe fulaa irratti itti fiideet boo waan ati jette san anin dubbanne dubbattee ifin himin jettee waan ati jette san anin dubbanne dubbattee ifin himin jettee meelaali dhalaa lafee qabu sa isinii kun karamuma dhoomtan
أكيد إيتان أنا إنقل ما ألتات أبان كي كنا تهاتي كنا ورتورا كنا تشني كنا أني إسين الرب سقربان كن أوه أما أبان كي خاغنا أتكنا نانيته كاي سينغل تيم إفما بچي هفته قربان أرملان دولا قبيت دبراتوه خرشي خيار أخي إنو أجتي فنبس سيته هميتي تو فنبس لا لما ديرتي ديلا سونجير توتي برمان قمنا خون تقاسان أجيسني أكنا يتني وان جارسي سنقرين دبتنا يقوني فيسا واللالتي دالان أفانسي تفتشو جان ولاسي في تفتشو جان فراشسي أفتشو جان دالان لفه قبدو تافان تفتي تولا تفتي تفراش أفتي جان وني دالان رأيك مخان كناف يبو أبا مناتي واللالان ule muraniti ceekhaakha ulaa cufanii ol seen Yusuf kiyya nagara ja'anii mee yogguu ulaa cuftee uleetti kannite gurbaan kun looni dhiisee haa taa'ime amma bakka ol deebitee bira ciqilfatteete hanganumaa dubbiifit yogguu inni ati kanaafi kanna gootee subaatan akka nuu dhabde yogguu ni harka ol marate ati shiita ol deeffat qabsoo deema jechuma na kana eessaa qabsoo إني أركول ده بنانا تيشيسو أزما أكنا تميجد خناف أكسين تينا تاتياها ويجار سبيل آياتني دولة ديني ربو ديفتني الربغيسان إيقتني أركي بيدني إجار سايدني ما شاء الله أجل توت على يتونك ويسنو على ويزلمتني ورد على أنزلم نجومي هركي ما شاء الله أكن أكاتان المان ديني تدلت هاي رككنا قدر دعوائي نسيني قدر رككنا قدر تاني يا ربي كندخنا ملكيس درسان شيخات درسا عالم هاتات يا درسو تغيني طلاب العالم لله ربي سناغل العالم لله ربي سناغل العالم لله ربي سياتاسس ilmu abbaa caalte rabbi si haa godhu kitaabban mutuunaa fi shurraa hunda isin bira rabbi haa guutu abboo gandi kun darasa sheeka godhu jira niis dhaltaniiti niis oomishu jirtan niis dhaltaniiti nama kana sheeka godhu jirtan dilli imaamaa kun shee hassan keenya kunis asuma taa'eet asii shee amma watarirratti asitti shee abdullatiif irra qara'anii sheeka ta'an kaaye isinumaa sheeka godheemi أما تكسمت إلمان ساخنا شيخ قدو جرتا شيخوتي مجلس كراسفتو هند خيسا اسم شير قبدن شير بيت مولده مالي بي واني شيخ سنر ما قرائسو اسنيف سوامني دي ماجر تي مونتان آريانو جبي سايجي تيمي ربي سناجالتو مجلس خنالي مجلس فوقي ربي هاقود مجلس فوقي ربي هاقول فوقي ربي آتاسس يوغا قطم تيس گراوندی جتنی مومال جتنی گمجلا اچرا ايگلاتي لفتی مجلس بلو هاتات اني تاريخ كون قبا درسو تقيا وجين مجلسان امت قرائسو توكو وقو دوائی قولو درسو تقلا سگرا دب درسو تقلا خيا سگرا بکتی قبان مدرسو تخيار كان كنجي جيتين دعائي يا ربي فوقي وسما جنوتي خنو فوقي خيس ربي نقلت اسم درسوني أنا إن ذني أبدي جيمي إفو ما أبركوي في مربات يقو خدتو وما قدو خدتو يقوني في خدتو وما وي خدتا فوق ما كدتا مجلسة أما خنامي بو اسم دين ما مناباتني مي يوري دين ما مناباني ربي ندعوني أستجيب لكم من جنة أنا عند ظني أبدي جنة ربي رانفوتني دوا لأني فون وريتا ما شاء الله ربي سني هاجار نتفوقي خدنا بكي تربي باجارا جنبي فدو إسبالتي غما قديسا نني قبسي قباسي تخور مجاري سينجا أتمالتو سرجر واسدي dirqama bawun namarra jira malee sinne quujaan sadeen alayka da'wa ati da'waa himuu sirra jira khabakkaangee rabbii jaan taak alayka du'aa wa alayhi ijaba
ati du'aayi kadhachuu bichaa sirra jira qeebaltii rabbi irratti ija lama sadeesan alayka tawba walayli sirra tawba jira qeebaltii rabbi irratti ija ati kadhachuu qof maal jettee kadhat yaa rabbi fooqii keessan nu qaraa akkana jettee kadhat taate montaan madarasaas gurguddaa bakka kanatti rabbi haajaar rabbi isinitti haajaar hay harkan jallisinii kana goote sumsumni nu yoo jallate okkote dhaamsaa beek akkana goote namni bakkattii kana jiru kadhibeen itti jirtuu jira hajaarsi itti jallat hajaartiin itti jallat ka ilmaan itti jallatan ka miskiinaa ka maalii ka ilmii barbaad tayyaa rab ramadaana kanaan dura mana nagalchite jettuu jira yaa rab ramadaana kanaan dura saambuusaa jaarsaa nagoosisite jettu isinii kadhu hin feetu hay harka kanu godhe ka laal jaarsa raaz yaa rabbi isinii haakan khataa'u mul'atu amin jee khataa'u mul'atu hadeemu mul'atu hasin aarsin hasin daarsin hasiyaaraa sittin aarsin hasireerraa si gadin qaarsin harka sirra kaa'u hagurshaa afaan sii kaa'u hanama biroollee si biratti hin faffaarsine haa rabbi isinii haakan jaartii raasiyaa si haakan taqoma furrii tabiligaa aannanii tadeemtu mul'at tateeysu mul'at ta ija sirran qaarsin ta harka sirra kees ta halkan gurraacha salaatun leeylii si kaaf ta haadaan deemtu ta ibiddaan hin deemtu ta ableen hin deemtu akkasii rabbi si haakan amina amiin adu'aayi tana amiin hin diinarran galin du'a rabbi isinii haa qeebalu rabbi isinii haa qeebalu rabbii waan dhabee qaba inna allaha alaa kulli shay'in jaarsa raaz yaa rabbi isinii haa kan warri mana keessaa jaarsitti jallatee jaartiin itti jallatee ilmaan isinii jallatee rabbi isinii haa qajeelu hajji as deemtu kana jaarsaa wajjii rabbi isin haa geessu shee hassan keenya waan barbaadu rabbi haa kannuuf akkan iyyaa isaanii rabbi haa ta'uuf ilmaan isaanii ilmaan dii rabbi haa godhuuf yaa rabbi harka kana qullaan nun deebisin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا إله إلا الله العظيم العليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك آمين آمين يا رب دعاء الرار مكة النتنة تسلافان الران تاسيسي نمني سكرت تجرو دي قدم فاخلي جوغارا سنبا أني سنبا فيان اندريتنا ربي سياغل مرتخي سن فيان ربي سياغل حقبنت تجرتو أرمم ربي سرها همبس يا ربي فياتين فيات العالم نوتاسي خمنا آخما جرو فيان ربي نوهاغلتو خادي بيك اللينسات تجرو أم ربي سياغافي يا ربي بيتنا نوم الكيس يا ربي غندخنا نوم الكيس يا ربي نمي أرمدو في مندي ملكي دان بكا خنا هاغل قاسم تفيد اللي ملكي دان آجرات بيتين بيقوف ربي نوهاغل بي علمان نمني ربي نوهاغل بي درسان نمني ربي نوهاغل بي رزق نمني ربي نوهاغل أمي تينيا تنو ديس أبا خينيا خنو دل جنة ربي آخنو يا ربي أمي تينيا بيتنو دران جيسين الرفين كان نوجت شرف كويت يا ربي أمي تينيا بيتنو دران دكين يا ربي أبون كينيا بيتنو دران دكين يا ربي أبون كينيا بيتنو دران دكين نمك آريان نياچسه عالم نوغت مرا إساني صدركا ساني اور ربي آفو يا ربي ركحنا كلان ديبسين آمين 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.